Tuzan zong caan ṭha caan sunglawi a kan zaangfah ṭhantu Bawipa min thangṭhat si ko seh. Asiah cun Luka thawngṭha dal 17 Luka Luka thawngṭha dal 17 kan kau hna lai. Luka thawngṭha dal 17 caang 11 in ka rel lai i caang 14 tiang ka rel lai. Luka thawngṭha dal 17 caang 11 in caang 14 ka rel lai. Khua lei i a kal pah ah khan Samaria le Galilee karlak in a kal. Khua pakhat chungah hin a va lut i cuka ah cun thinghmui pahra an rak um i cu hna nih cun an rak ton. Lamhlapi khin an dir i Jesuh Bawipa kan zaangfah tuah tiah an au. Jesuh nih cun a hmuh hna i va kal u law tlangbawi nih khan rak in zoh hna seh tiah a ti hna. An kal pah ahcun lampi ahcun an thiang. Cathiang kan relmi Bawipa nih thar thluachuahnak kan pek piak ko seh. Hika hin Jesuh cu a ti Jerusalem khua lei i a kal pah ah khan ti Bawipa Jesuh cu Jerusalem khua lei i a kal pah ah khan Samaria le Galilee karlak in a kal tiah ti. Khua pakhat chungah khin a va lut i cuka ah cun thinghmui pahra an rak um i cu hna nih cun an rak ton ti. Lamhla kan zaangfah tuah tiah an au. Jesuh Bawipa kan zaangfah tuah tiah an au. Jesuh nih cun a hmuh hna i va kal u law tlangbawi nih khan rak in zoh hna seh tiah ti hna i hika hin khuaruahhar tuk simi cu Bawipa Jesuh nih khan thinghmui in an zawt cuahmah lio ah khan va kal u law tlangbawi nih khan rak in zoh hna seh tiah a ti hna. Tuak hmanh u law ti. Jesuh nih thinghmui zawtnak a ngeimi pahra kha va kal u law tlangbawi nih khan rak in zoh hna seh tiah ti i kan hngalh bantukin tlangbawi sinah cu an dam hnuah khin thinghmui zawtnak an dam hnuah khin ka dam cang ti khi vai piah awkah khin tlangbawi sinah cun va kal ding a si nain Hika ah cun hika Jesuh nih cun va kal u law tlangbawi nih khan rak in zoh hna seh tiah a ti hna. Chim duhmi cu thinghmui zawtnak an ngeih cuahmah ko nain Jesuh nih tlangbawi sin kal ding a fialmi hna cu khuaruahhar taktak si. Thinghmui zawtnak an ngeih cuahmah ko na bu in tlangbawi sin i kal a fialmi hna cu khuaruahhar ngai taktak khi si. Nan zoh hmanh u, bia an hal lo. Bawipa, na kan thianter cang la maw? Tlangbawi sin kal cu na kan fial. Tiah bia ka khan hmanh an hal lo. Hi thinghmui pahra nih hin Jesuh cu Bawipa a si tiah an auh bantuk tein hi thinghmui pahra nih Jesuh cu Bawipa a si tiah an auh bantuk tein a nawl an nihin ah hin dawtmi hna Jesuh hi Bawipa tiah na auh ahcun na nunnak ah hin na bawi a si hrimhrim a herh. An hmurka lawng in Jesuh kha Bawipa tiah an au hrimhrim lo. Hi thinghmui mi pahra nih hin an hmurka lawng in Jesuh Bawipa tiah an au sawhsawh lo hi mu. Jesuh kan zaangfah tuah an ti lo cu Jesuh Bawipa kan zaangfah tuah tiah an auh bantuk tein an nunnak taktak ah Jesuh cu an bawi ah an rak i ser timi kha khoika dah kan hmuh ti si ahcun Jesuh nih a hmuh hna i va kal u tlangbawi nih khan rak in zoh hna seh tiah ti hna. An kal pah ahcun ti an kal pah ahcun lampi ahcun an thiang tiah ti. An kaa lawng Jesuh hi Bawipa tiah an rak au lo. An nunnak hrimhrim ah Jesuh cu an bawi an rak i ser nak an chuak. Zumhnak in an kal. Zumhnak in an chuak i zumhnak in an kal cucu Bawipa Jesuh a nawl an ngeih dan kha si. Mu hi thingmui pahra nih hin Bawipa Jesuh a nawl an ngeih dan an leh dan kha zumhnak in an kal. A taktak cun an zawtnak cu lakpiak si rih lo cu. Kha an pum chungah thingmui zawtnak a um cuahmah ko na bu in Bawipa Jesuh nih va kal u law tlangbawi nih rak in zoh hna seh a ti tik hna ah khan. zumhnak in an chuak, zumhnak an kal i nawl an ngai. Cucu Bawipa Jesuh an leh dan kha si ti kha tuzan ah nan sinah hngalhter kan duhmi hna cu si. Cu tikah cun an kal tikah ti lampi ah cun an thiang ko ti, an kal pah cun lampi ah cun an thiang ko ti. Tuak hmanh u law zumhnak in an chuak i zumhnak in an kal lo rih lo cu, an thinghmui zawtnak cu a um rih ko cu mu, an sining hlun cu a lo rih lo nain mu, an sining kha hlun bantuk in an khan sa rih ko na tein minung thar bantuk tu khan an kal ko mu, an sining hlun cu a lo bak rih lo. Sinate mithar bantuk in an kal ko, zumhnak in an kal mu, zumhnak in an kal, nawl an ngai, zumhnak an kal. Cu tikah cun an kal pah cun lampi ah cun an thiang ko tiah ti. Hi ka zawn hin dawtmi hna, nawlngeihnak lam cu thluachuah hmuhnak lam a si timi hi hi kan fiang tein kan hmuh khawhmi cu si. Van ka zul ta u. Nawlngeihnak lam cu thluachuah hmuhnak lam a si. Nawlngeihnak lam cu thluachuah hmuhnak lam a si. Aho paoh kan si ah in aho paoh hi thluachuah hmuh duh lomi kan um la lo. Thluachuah hmuh hi kan duh dih lai nain dawtmi hna, thluachuah hmuh na duh a lam cu nawlngeihnak lam lawnglawng hi thluachuah hmuhnak lam a si timi hi kan hngalh ding hi a biapi tuk hringhran. Kha zoh hmanh u law, kha thinghmui mi pahra nih khan ziah zeitindah hi kan pum chungah thinghmui zawtnak a um ko nu buin cun zeitindah tlangbawi sin cu kan va kal lai, hihi a si kho bak lomi si, zeitindah a si khawh lai tiin nawl rak ngai hna hlah sehlaw dawtmi na damnak an hmu hnga maw? Hi thinghmui zawtnak hin an thiang hnga maw? An pum chungah zawtnak a um rih ko na bu bak in Bawipa Jesuh nih a fialmi hna cu va kal u law tlangbawi nih khan rak in zoh hna seh tiah a ti hna tikah cun zumhnak kar an hlang i zumhnak in an kal kha tuak hmanh u. An sining hlun minung thar bantukin an kal ko. Cu tikah cun an kal pah cun lampi ah khan an thiang tiah ti. Cucaah nawlngeihnak lam cu thluachuah hmuhnak lam a si i nawlngeihnak lam cu teinak hmuhnak lam zong a si i nawlngeihnak lam cu hlawhtlinnak hmuhnak lam zong a si ti kha tuzan ah hin kan thinlung chungah hin i cin kan ding kha Jesuh Khrih min sawm kan duhmi hna cu si kha. Dawtmi hna, tuzan ah bal kan duhmi cu mu a cang ko lai, hi cu a cang ko lai timi amah khannak na ngeih bak hlan ah khin mu, aw hi cu Bawipa nih a tuah ko lai timi amah khannak na ngeih hlan ah khin Pathian nih a chimmi mu nawlngeih dingah Pathian cungah na zumhnak a fek maw ti hi tuzan ah pumpak cu kan i hal dingmi hi a biapi tuk. Ka van nolh rih lai mu. A cang ko lai timi amah khannak na ngeih hlan ah Pathian nih a chimmi nawl ngeih dingah khin Pathian cungah na zumh. Amah khannak na ngeih hlan ah Pathian nih mi cu a tuah bak ko lai timi na hmuh hlan ah mu, amah khannak na ngeih bak hlan ah khin Pathian nih a chimmi nawl ngeih dingah Pathian cungah na zumhnak hi a fek tak maw? Kha tahchunhnak pakhat ka van in lak hmanh hna lai mu. Nikum kum hmasa December thla ah khan kum thawng hnih le kum 20 le kum li si ko lo maw? Atu kum 26 si cu ti, kum 24 a donghnak ah khin Norway ah cruise in ka sawm i cuka cun ka va kal i maka cun thawngṭha ka chim i chun ah cawnpiaknak ka nei i kan naupa te si, mino te si, kai pat lo cu kum 29 lawng si, tlangval no te si i a siang kaimi zong kha a men lo, engineer a kai i master a kai lio si. Bawipa a dawn piaknak a rak ngai peng. Zan he chun he si i voikhat cu bia ka ruah i siamah caan hong ka pe a hei ka ti. A hei ka capo pah ma si, na fen dawh ka si ve hi aw, na thawngṭha hi zingzah rak ngai pengmi ka si ve hi, caan hong ka pe a hei ka ti. A pe e ka ti. Mah khan tuchun na cawnpiak lio ah khan vai ka thinlung chungah hin nang teh si law na tuah ve la maw timi biahalnak a ra a ti. Zeite kha dah ka ti i, a tuchun hi na van chimmi thawngṭha cu a min cu si lo nain na van lakmi Bible te khi si cu si ko a ka ti. Zeitin ka ti, mirum tlangval pa kha Bawipa nih a ngeihchiah vialte kha zuar dih law misifak ṭhen hna law rak ka zul tiah a ti tikah khan Mirum pa nih cun ti a thinlung kha a ngaihchiah vialte ah khan tam tuk kha a thinlung vialte kha a chiah cang caah khan Bawipa zulhnak caan ṭha a rak ngei ko nain a rak i harh tuk i a rak kho nih hong ka ti ve sehlaw kei hi teh ka fa na ngeihmi vialte hi hong ka pe dih hong ka ti selaw teh ka tuah kho ve hnga maw timi hi kai hal a ti le mah kan zaangfahnak tin thla na ka campiak kho hnga maw a ka ti le mah cu cu zei bantuk biahalnak hme si hnga ka ti ka khuaruah zong khi har pah le aw kan campiak khawh ko tiah khin ka ti ka ruahnak ah khan ziah siang a kai lio mi si le siang kai lo mi cu zei ko khi zei zat ko khi hme a va ngeih hnga ti khi ka hei ruat le ka hei hal le ma khan zeizah thlen na ngeih ka hei ti zeizah thlen na ngeih ka ti a ka ti mi cu ting khat le thong hlei riat a ka ti ka lau tuk le ziah mah vialte cu na ngeih khawh tiah khan ka ti la ka ti mi cu siang ka kai pan rian ka ṭuan pah le mi hi ki caan saupi kai khon mi si a ka ti lama cu cu bawipa nih pe di an ti na pek ko la ti tiah khan ka ti la aw ti asi cu atu hi na kai ka kai lio ti Khoika thil na kai ka ti le an umnak khua in khin khuadang deuh khin a va kai. Maka cun khuadang deuh a va kai te ah khin ti apartment te zong khi ei hlan ve i thlafatin te khi vai zeidah si cu? Okay. Pek dingmi ka van philh ca. Bill sorry bill a nei ve le ka timi ca ah a si cun bill hna na ngei le zeitin thla na pek deh cu bill hna cu nei pek la tiah ka ti le a ka kim a ka kim a ka van ka tei a ka timi cu thawngṭha nan chim le pei Bawipa nih a nawl ngaimi hna caah cun zeizong vialte a khan piak ko hna na ti nan ti peng ko hi. Cun nihin chun lila zong a pei thawngṭha nih cun Bawipa nih a nawl ngaimi hna cu Bawipa nih khuaruahhar in a khan piak ko hna na ti ko cu tiah khan a ti. Ka ho nih dah khan la ti kha am dah ka pek dih ahcun ka siangkainak ca hi aho nih dah amah a ka khan piak lai, aho nih dah a ka pek lai timi cu amah khannak zeihmanh a hmu rih lo. Hohmanh nih na pek ahcun pe ko, pe ko, keimah nih na sianginn man cu kan pek piak ko la cu timi kha a thei lo, a ngei lo. A ngei bak lo, dawtmi hna. A cang ko lai cu. Pe law na sianginn bil cu pek piak na si ko lai cu timi a cang ko lai timi amah khannak kha a ngei bak rih lo. Mah bantuk a cang ko lai timi amah khannak na ngeih hlan ah Pathian nih a chimi nawl ngeih ding ah hin Pathian cungah na zumhnak a fek tak maw timi kha hal kan duhmi cu si. A ngei bak lo. Ka hal fam cu mah ruangah a si cun zeitindah na tuah ne lai na sianginn bil ka ti tikah khan ah Bawipa nih a khan ko lai a ka ti i Bawipa nih aho hmang in dah khan la timi kha a thei bak rih lo ti kha chim ka duhmi cu si. A hmu zong a hmu rih lo, a thei thei lo. A si cu mu zei paoh seh hi cu thil hmete si ti lo, hi cu thil hmete si ti lo, na tangka vialte bak pek dih timi cu thil hmete si ti lo tikah hin zei paoh siam hi cu keimah nih answer pek hlan ah na nu le na pa zong vai bia va ruah hna law cu hnuah cun keimah zong cu tuzan thla ka rak in cam piak lai tiah ka ti. Thla ka cam hotel ah khan thla ka cam i mah khan ti kha kan naupa ca te ah khan thlacamnak ka nei. Mah cu no Bawipa bia rami cu ka fialmi si ko, ka chimhmi si ko timi kha Bawipa bia kha rak ra. Na amah cu ka chim rih lo. Mah khan a thaizing ah cun amah lawng si ti lo, tuwun koi a farnu he an rak ka leng ṭhan hotel ah ka ka chung le kha vai ka chimh hna le ka nu le ka pa nih zia Bawipa nih an fialmi cu tuah colh, tuah colh, nawlngeih hi a ṭha bikmi si tiah an ka ti tiah a ti le ti. A nu le pa zong khi khi ka upat tuk hna a ruang cu ti khi a caan ah cun nu le pa cheukhat hi kan fale hi zu i phiat tiang cu kan duhter hna nain khatiang dirhmun an kalmi khi cu a cheu cu a duh piak lomi kan tampi cu. Kan upa kha ni 40 Bawipa nih ro ul seh ti a nu nih a duh bak lo. Na va thi ko la a ti. Siama mengkuak a ti hoi ka ti. Zei kan ting ah thla rak thla rak cam ko ka nu nih hin aw ka dua zu ai phiat an a za tuk cang ti a ruah le. Zu kai phiat mi hi a za tuk cang ti ti ni 40 ul ca a hau lo ti ti. Laimi cheukhat nu le pa cu kan fale zu an i phiat ah a za cang ko kan ti. Bawipa sinah nun pek ding kha kan ṭih piak hna. Nan tu cu a nu le pa bak nih khan Bawipa nawl ngeih ding kha thazaang a pek. na nu na pa nih cucu an cohlan bak ko ti ka ti te khan aw an cohlan bak ko pe colh in ka ti ko ti cu si ko. Ah si le mu Bawipa duhnak a si ko cang pe ko tiah khan ka ti le a pek ting khat le thong 18 cu a pek dih. Mah khan a zan cun thla ka cam le Bawipa na fapa zong nangmah nih a sianginn ca kha khan piak ko tiah kan thla ka cam. Mah le cun Bawipa nih a ka chawnh i na Norway tangka vialte kha mah pa kha ṭhen dih a ka ti. Mah khan ka Norway tangka cu ka rel ka rel mah le ka Norway tangka thong 50 ka ngei an ka ṭhenhmi mu. Bawipa nih a fale hna mang a piakmi kha thong 50 cu si amah kha pe dih a ti. Mah khan ka auh a thaizing ka auh i ah Bawipa nih mah tangka hi nangmah khat pe dih a ka ti tiah khan ka ti. Mah cun ka van pek dih ah khan a zeitin ti tiah cun mu zoh hi siama ka chim kha sok lo mai Bawipa nih a khan taktak ko lo ma ti ka lung te sual ka ti. Kha zoh hmanh u law dawtmi hna. Mah lawng cu si hoi lo. US ah ka rak phanh thla ka cam piak ṭhan i Bawipa nih a timi cu ti mah mipa hi a thinlung ka duh. Cucaah cun ka rian a ṭuan lai. Cucaah chim atu master a dih khin Bible siang kai seh. Ka hei chimh cu ai lawmh tuk ning hi ai lawmh tuk ning hi. Kha dawtmi hna nawlngeihnak lam cu thluachuah hmuhnak lam si i nawlngeihnak lam cu teinak hmuhnak lam si i hlawhtlinnak hmuhnak lam a si timi hi zeitik hmanh ah philh hlah u ti kha Jesuh Khrih min kan dah si ne. A si ne cu nawlngeihnak cu zeidah a si ne? Nawlngeih timi cu Pathian nih a chimmi tuah khi si ko. Nawlngeih timi cu Pathian nih a chimmi tuah bak khi si ko. Zeidang khi si lo. Nawlngeihnak cu zeidah a si? Nawlngeihnak cu Bawipa nih a chimmi tuah khi si ko. Na ruahnak i a rami paoh khi si lo. Nawlngeih timi cu na ruahnak i a rami paoh tuah khi si lo. Pathian nih an fialmi tuah khi nawlngeih kan timi cu a si ti kha kan i fian ding kha a biapi tuk hringhran kha. Dawtmi hna, na nunnak ah a biapi cemmi biakhiahnak cu Jesuh nih an fialmi na leh dan bak kha si. Na nunnak ah a biapi cemmi biakhiahnak na tuah dingmi cu Bawipa Jesuh nih an fialmi na leh dan kha si. Bawipa Jesuh nih pakhatkhat tuah an fial tikah khan nawlngeihnak maw na leh lai asiloah lungkhong in dah na um lai? Bawipa Jesuh nih zumhnak in maw na leh la, nawlngeih in maw na leh lai, asiloah na lung a khong lai dah? Thinghmui pahra nih cun Bawipa Jesuh nih a chimmi an leh dan kha zumhnak in an leh i nawlngeihnak in an leh tikah cun nawl an ngeih tikah cun lampi ah cun an thiang ko tiah a ti. Cucaah tuzan ah kanmah pumpak zong bia i hel usih ti ka duhmi cu Bawipa Jesuh nih an fialmi hi zeitindah na tuah hna? Bawipa Jesuh nih an fialmi hi na tuah cang maw? Nawl na ngai maw timi kha tuzan i hal usih ti kan duh hna. A nawl na ngai maw? Asiloah ralchanh in dah na um? Bawipa Jesuh nih pakhatkhat tuah an fial tikah a nawl na ngai maw? Asiloah Bawipa ralchanh i nun cu ṭih a nung tuk. Bawipa ralchanh i nun cu ṭih a nung tuk. Nawl ngeih lo hi ṭih a nung tuk. Kan hngalh dingmi cu Bawipa nawl ngeih hi a hramthawk ah cu a harmi a lo. Bawipa nih a kan fialmi tuah hi a hramthawk ah cu a harmi lo. A ruang cu nawl ngeih cu kan zia rak si bal lo cu. Kan zia rak si bal lo caah khan nawl ngeih lo kha kan i ziak tuk cang le nawl ngeih kha kan i ziak bak ti lo. Mah ti cu nawl ngeih hi kan i harh kho tuk. Nawlngeih timi hi a hramthawk ah a ol bak lo. Mu Bawipa nawlngeih timi hi a hramthawk ah a ol bak lo. Asinain Bawipa nih a kan fialmi hi kanmah ca ṭhatnak a si timi kan van i fian hnu ahhin cun Bawipa nawlngeih hi a ol deuh timi kha kan theih ding biapi tuk. Bawipa nawlngeih hi dawtmi hna a hram mi hi kanmah ṭhatnak ca a si, kanmah luatnak ca le kanmah duhdim tein kan nunnak hnga ding ca a si timi kan i fian hnu ahcun a ol deuh timi te kha van chim kan duhmi hna cu si. Cucaah cun dawtmi hna thazaang pek kan duh ko hna. Bawipa nih an fialmi paoh hi ka tuah lai timi lungput ngei ko hna usih. Atu ah cun a ruah awk na thei lai lo nain ti nawl na ngeih tikah dakaw khuaruah an thluachuah na co lai cu. Kannih cu hmuh ta kan duh cu. Aw nawl ka ngeih cun zei hi dah ka hmuh lai ka ton lai timi kha hmuh hmasa hnu ah khan nawl ngeih kan i tim cu takhan zumhnak cu si lo cu dawtmi hna. Kan mit nih a hmu rih lo, kan tong rih lo nain zumhnak in kar kan hlan tikah zumhnak nawl kan ngeih tikah cun kan ruah khawh lo tiang an thluachuah kan co timi te kha tuzan zongah thazaang pek kan duhmi hna cu si. Cucaah ti dawtmi hna tuzan ah hin ti Pathian nawl ning ah cun na nunnak ah hin ngaihchiatnak vialte hi a lo dih ko lai. Bawipa nawl ning ah cun na nunnak i ngaihchiatnak vialte hin an lo dih lai. Cucaah cun Bawipa nawl ngai ko hna si ti kha tuzan ah hin Jesuh Khrih min sawm kan duhmi hna cu si. Zaangfahnak tein Mathai van kau ta usih law Mathai Mathai thawngṭha dal 20 le dal khat cang hnih cang thum. Mathai thawngṭha dal 20 le dal khat cang hnih cang thum. Nan hmai khua ah khan rak kal u law la pakhat aa hrengmi nan hmuh lai i cu la sinah cun a fate kha a um lai. Cun nan phoih hna lai i ka sin nan mi mi nih zeimaw tiin an in ti hna ahcun kan Bawipa nih a herh tiah nan ti ko lai i an in lakter ko hna lai tiah a ti. Ka van rel rih lai mu. Mathai thawngṭha dal 20 le dal khat cang hnin cang thum. Nan hmai khua ah khan rak kal u law la pakhat aa hrengmi nan hmuh lai i cu la sinah cu a fate kha um lai. Cun nan phoih hna lai i ka sinah nan ratpi hna lai. Mi nih zeimaw tiin an in ti hna ahcun kan Bawipa nih a herh tiah nan ti ko hna lai i an in lakter ko hna lai tiah a ti. Dawtmi hna, tuzan ah thazaang pek le Jesuh min sawm kan duhmi hna cu ti Pathian nih an fialmi pakhat khat a um ah hin cun zul law tuah ko timi te hi tuzan ah thazaang pek le Jesuh min sawm kan duhmi hna cu si. Bawipa nih pakhat khat an fialmi um ah cun ti zul law tuah ko timi te hi thazaang pek kan duhmi hna cu si. A ruang cu mu Bawipa nih an hngalh caah cun dawk Cucaah caan ah cun ti mi nih thla an ka camter ah khin thla ka van campiak hna i mu mi nih an ka hal tawnmi cu sema tu nai thla na kan campiakmi cu Bawipa nih zeitel a kan fialmi um maw, zeitel a nawl ngeih dingmi a kan chimhmi um maw ti an ka ti i ah ma cu cu thla kan campiak hna, zeihmanh ka thei lo ka van ti hna cu hong kan campiak rih an ti. Hong kan campiak rih ziah hme mu a kan fialmi um ve hnga lo, midang zong thla na campiak hna le Bawipa nih cucu an duhpiak hna tiah na ti ko ṭung hna hme, ya kan nih hi um ve lo tiah an ti cu kha. Cucaah cu kei chim duhmi cu nangmah kha Bawipa nih pakhat khat tuah an fialmi um ahcun a taktak le ngaingai ti ahcun ti caan ṭha a si ti a ruat mu, caan ṭha a si ti a ruat law mah an fialmi te kha zul law a nawl ngai ko timi te kha tuzan ah hin thazaang pek kan duhmi hna cu si kha. Kan hmuh ti si ahcun atu i ka van relmi Mathai thawngṭha del 20 le del khat ah khan Jerusalem khua kha an hei naih cang a ti. Olive tlang i ummi Bethphage khua kha an phak tikah Jesuh nih a zultu pahnih kha hmai ah a hei thlah hna i ti. A zultu pahnih kha hmai ah a hei thlah hna a timi hna cu nan hmai khua khan rak kal u tiah ti hna. Mei instruction a pekmi hna mu, a fialmi hna cu Jesuh nih khan a zultu pahnih kha timi hna cu nan hmai khua khan rak kal u law la pakhat aa hrengmi nan hmuh lai i a ti. Cu la sinah cun a fate kha um lai ti, cun nan phoih hna lai i ka sinah nan ratpi hna lai tiah a ti. A timi cu mi nih zeimaw tin an in ti hna ahcun kan Bawipa nih a herh tiah nan ti ko hna lai i an in lakter ko hna lai tiah a ti. Tuak hmanh u law hi ka hin ti nangmah le nangmah zong van i chia ve u ti. Ka hin Bawipa Jesuh nih a zultu pahnih kha rian a fial hna timi hna cu va kal u law la pakhat aa hrengmi kha nan hmuh lai a ti. La sinah cu a fate um lai i cucu nan phoih lai i ka sinah nan ratpi lai ti i mi inn tang i la ai hrengmi bak kha phoih le lak a fial hna i ka sinah nan ratpi lai tiah ti hna. Mi inn tang i la ai hrengmi bak kha va la u law. ka sinah ra pi u tiah cucu Bawipa nih zultu pahnih a fialmi hna cu si. Khuaruahhar tuk simi cu zultu nih bia an hal hoi lo. Na chimh cang hna ma? Inn ngeitu kha hi la ngeitu kha na chimh cang hna maw? Ka zultu pahnih ka rak thlah hna lai i la kha an rak phoih lai i ka sinah an rak pi lai timi kha ṭha tein na chimh cang hna maw timi kha an hal lo. Bawipa an hal lo. Dawtmi hna, nawl a ngaimi nih cun Bawipa zei ruang dah na ka fial ti hal lo. Fial. Hi ka tuah la le zei ka hmuh dingmi hi si. Zei laksawng dah na ka pek dingmi si. Hi ka tuah la le zei dah na ka fial. Hi na ka fial mi ah hin zei dah zei thluachuah khi dah ka hmuh dingmi si. Zei dah na ka pek lai timi question an nei bak lo Bawipa min thangṭhat si ko seh. Nawl a ngaimi lungput nih cu Bawipa hi bia an hal lo question an tuah lo. Dawtmi hna. Na sining hngal taktak law, ka sining i hngal taktak ning law, Bawipa khi bia a hal ngamtu kan si lo ee. Kannih cu Bawipa nih a kan chimhmi khi yes a ti dingmi te khi kan si ko. An hal bak lo, an hal bak lo. A mak kho tuk. Bawipa Jesuh Khrih zultu pahnih hna nih cun Bawipa nih a chimmi kha an tuah bak ko khoika dah kan hmu zoh hmanh u caang ruknak kha ka van rel lai mu Mathai thawngṭha del 20 le del khat caang ruknak cun rak kal i Jesuh nih a chimh hna bang khan an tuah ti Cucaah a zultu kha hmaiah cun an rak kal i Jesuh nih a chimh hna bang khan an tuah. La le a fate kha an ratpi hna i an puan kha an danh hna i Jesuh cu aa ci tiah a ti. An kal bak ko. Bawipa Jesuh nih a chimh hna le cangka cun an kal i la cu an va lak taktak ko. Hika zongah hin zultu hna nih hin Jesuh cu Bawipa tiah an auh bantuk tein an kaa lawng in Bawipa tiah an rak au lo i an nunnak ahcun an bawi a rak si taktak ti kha a nawl an ngeihnak khan a lang ko. Nihin ah hin Jesuh hi Bawipa tiah na ti ṭung i a nawl na ngeih ṭung lo ahcun nangmah le nangmah nei hlen a si. Thla na cam i ka Bawipa, Bawipa tiah na ti ṭung i Bawipa nih an fialmi kha na tuah ṭung i Bawipa tiah na rak auh cu si. Nangmah le nangmah tu na bawi ah nei ser tinak si ko. Kan zultu hna nih cun Jesuh kha Bawipa tiah an auh bantuk tein a nawl an ngai taktak timi kha kan hmuh khawhmi cu si. Ka hin zoh hmanh u law. Zultu pahnih hna nih cun Bawipa nih a fial hna bantuk te khan Bawipa nawl an ngai i Jesuh nih a chimh hna ning tein an tuah tiah a ti. Cucaah zultu cu hmai ah cun an rak kal i Jesuh nih a chimh hna bang khan an tuah ti. Nawlngaih timi cu Bawipa Jesuh nih an chimh ning tein tuah khi si ko. Mah ruahnak paoh khi tuah si lo mu. Ah kei ka ruah ning ah cun timi kha si lo mu. Atu lio minung cu sining si u si lo ti ah kei ka ruah ning cu hei chim ta hna lo a ṭha ngai hnga. Kan va lak hlan ah hi mu hei culo cu mifir hna a kan rel la cu te. Bawipa khi ruahnak kan hei cheuh hnga cu mu. Biaka kha hmanh an let lo i Bawipa Jesuh nih a chimh hna ning te khan an kal i Bawipa Jesuh nih a chimh hna ning te khan an tuah tiah ti kha nawl an ngai. Tuak hmanh u. Midang la va lak ṭih a nunnak kong le a harnak kong kha an i buaipi bak lo. Hi ka hin Bawipa Jesuh Khrih zultu pahnih nih hin ti mi inn tang i la va lak a harnak kong le a buainak kong kha an i buaipi nemam lo. Cucaah cun dawtmi hna Bawipa nih pakhat khat an fial tikah hin ti a harnak kong kha i buaipi hlah. A har zeitluk dah a har la timi khi buaipi hlah. Tahchunhnak Bawipa nih rawl an fial te zeitluk dah a har la ti khi buaipi hlah. Cun Bawipa nih khat khat pi hlah. Amah nih zeizong vialte hi a rak khan dih cangmi khi si ko. I buaipi hlah. Hi ka zong ah hin Bawipa Jesuh Khrih zultu hna nih hin ti mi inn tang i la an hremmi valak cu a kan poh sual hnga maw, zeitluk in dah a har hnga i a va buai hnga timi kha an i buaipi lo, pakhat hmanh an i buaipi lo. Cucaah cun dawtmi hna, Bawipa nih a kan fialmi tuah dingah hin zeihmanh i buaipi duh hna hlah usih ti Jesuh in sawm kan duhmi hna cu si. Mah Norway ka naupa zong kha a ngeihmi dihlak pek kha Bawipa nih a fial i ai buaipi lo. Ai buaipi lo. Ka pek ahcun zeitindah ka sianginn bill hi kai pek lai timi kong khan a lungre thei lo. Zeihmah ai buaipi lo i ai buaipi lo i dawtmi na olzaang tuk na hei tuah ko hi Bawipa nih khan khuaruahhar in a hei khan piak ṭhan lila ṭhan ko i a nawl ngeihnak cu a hnu ahcun a tette khan na ngaih cang ko cu. Hmuhnak si ko cu. Kha. Dawtmi hna, Bawipa cungah zumhnak ka ngei na timi na zumhnak a tak in a langhnak cu a nawl na ngeihnak thawng lawnglawng in hin na zumhnak a tak a si hi a langhter. Atu ha upa kan Bawipa kan zumh kan ti dih ko lai cu. Bawipa cungah zumhnak kan nei kan ti dih ko lai cu. Nain Bawipa cungah a tak in zumhnak na ngeihnak a langhnak cu a nawl na ngeihnak thawng lawnglawng in si cu. Tahchunhnak mu hika hin ti mi pakhat kha a kha zaangfahnak tein mu ho thla bia ka van in hal hna ha aw. Okay, hika hin ti ka naupa ram ram ka bia kan hal kho ma? O kan hal to lai mu. Atu han ti service dih bak in him mu. A kha ka nau HEB a va kal ta law mu zei poh sia cawnuk va la ta mu. Zeitindah na um hnga? Hitin na va lut lai le cu number ah cawhnuk pawl um la le mah kha na va on la le na va lak la le na van ka pek la tiah in ti ning law zeitindah na ruah hnga? Zeitindah na um hnga? Na tuah ngam hnga maw? Na tuah ngam ko la te. Zei ruang ah dah na tuah ngam lai? Kha a sia cun dihlak tin kan hal hna. Nan ni te nan tuah ngam hnga ma? Ha? Ka tuah ngam la lo timi nan kut thlir to. Oh, okay, kai lawm tuk. Van zei ruang dah nang na tuah ngam lai lo? Vai zam la lo. Ti hnga timi kha zei thla na van ruah hnga? Ka tlaih la ti na van ruat la cu ti. A si bak palik nih an ka tlaih la timi na van ruat lai. Okay, kha. Na ruahmi cu an ka tlaih la timi khan na ruat cang cu mu. Mah te ahcun mu nawl na ngai kho ti lo si ko lo maw? Caan tampi ahcun mu Bawipa nih a kan fialmi nawl kan ngaih kho lomi khi ti a herh lo tiang khin kan ruahmi um cu. Oh hi hi si cu hi hi a cang la ti bantuk khi a si rih lomi kha kan ruat cu atu cu a si cang hme maw? Si rih hlah a si rih lomi kha kan ruat. A si rih lomi kan ruat i dawtmi hna Bawipa nawl kan ngeih lomi hi tampi cu ti a si rih lomi khi a va si sual ah timi kan ruahmi nih hin nawl ngeih lo in a kan umter. Kha pakhatnak, pahnihnak. Okay, a si ahcun pahnihnak ah kan fial bak nain na tuah lomi nih khan ti oh siama ku ka tuah lo ahcun na ka zum tak tinak si maw? Na ka zum tak tinak si maw? Si hlah. Ah, siangman ku kan zumh bak ko tiah nan ka ti cu mu. Nang kha va kal law va la tiah kan ti ṭung i na lak duh lo cu ka chim i na zum lo tinak si ko cu. Nawl na ngai lo tinak si ko cu. Na zumh lo caah nawl na ngai lo tinak si ko cu. Cucaah cun hin nih mu Bawipa kan zumh tiah kan ti ko nain ti a kan fialmi kan tuah lo ahcun mu kan zum lo nawl kan ngai lo tinak kha si ko. Cucaah cun Bawipa cungah kan zumhnak a tak in a langhnak aa mahkhannak cu a nawl na ngeih tikah hin si. A nawl na ngeih tikah cun Bawipa cungah zumhnak na ngei bak ko ti kha a lang ti kha tuzan nan sinah hngalhter kan duhmi hna cu si. Hi thinghmui pahra nih hin Bawipa Jesuh cungah zumhnak an ngei bak ko ti a langhnak cu va kal u law tlangbawi nih kan rak in zoh hna seh tiah a ti. Thinghmui in an dam rih lo nain Bawipa Jesuh cungah zumhnak an ngeih tikah thiang ko ti. Hika zongah Jesuh Khrih a zultu hna nih hin Bawipa Jesuh cungah zumhnak an ngei ko ti a langhnak cu mi inn tang i la ai hringmi bak kha va kal u law, va phoih u law, va la u law, ka sinah ratpi u tiah a ti hna tikah khan ti zeidah a cang lai timi kha an i buaipi lo. An kal i la cu ai hrengmi cu an phoih i Bawipa sin cu an van ratpi ko. Nawl an ngeihmi nih khan Bawipa cungah zumhnak an nei bak ko timi kha a langhnak cu si. Tuah hna hlah selaw an zum lo tinak si ko cu. Cucaah cun dawtmi hna, kan zumhnak a tak in a langhnak amah khan cu a nawl kan ngeihnak lawnglawng in hin hmuh khawh a si ti kha Mu Jesuh min sawm kan duhmi hna cu si ka zumh ko ka zumh ko nan ti ko lai cu nain na zumhnak a tak in a langhnak cu a nawl na ngeih tik lawng lawng khan Bawipa cungah zumhnak na ngei ko timi tuzan zong Jesuh Khrih min sawm kan duhmi hna cu si. Cucaah dawtmi hna a caan ah cun ti Bawipa Jesuh nih hin kan tuah bal lomi thil tuah a kan fial tawn. A caan ah cun Bawipa Jesuh nih hin kan tuah bal lomi thil tuah hi a kan fial tawn. Cucu a cungah mu kan zumhnak an nei taktak maw nei taktak lo timi Bawipa nih a kan hneksak lengmang ve cu. Kan zumhnak hi Bawipa nih a hneksak lengmang ve cu. Ka nawl an ngai tak maw ngai tak lo, keimah cung zumhnak an nei tak maw nei tak lo timi kha Bawipa nih hin a kan hneksak lengmang i cucu zeitindah a kan hneksak lengmang ti si ahcun na tuah bal lomi theng hna kha tuah dingah khan an fial ko lai. Cun na tuah cia pengmi zong kha tuah ṭhan dingah khan Bawipa nih an fial khawhmi si ko. Ah, ka tuah bal lomi si le ka tuah pengmi si le van tuah ṭhan ding cu ka huam lo na ti lai maw? Ah, ka tuah bal lomi si le ka ca thil thar tuk si le mu ka tuah huam lo na ti lai maw? Asiloah Bawipa nih a ka fial caah ka tuah lai tiin dah Bawipa kha nawlngeihnak in dah an fialmi kha na leh lai? Cucu kanmah le kanmah kan i hal a herh tukmi kha si. Na minung tampi kan baumi nan thei maw? Nawlngeihnak kan bau tuk. Zumhnak kan nei kan ti ko nain Bawipa nawlngaih hi kan i har tuk, kan i har tuk, kan i har tuk. Cucaah cun pei ti tuak hmanh u. Kan nunnak ah hin ti thluachuah hmuh zong tluk zong kan hlawhtling lo cu. A ruang cu nawlngeihnak kan rak derthawm tuk. Cucaah cun zaangfah ka nawl kan duh ko hna. Bawipa nawlngeihnak hi Bawipa nawlngeih hi a biapi mi cu a hrampi si, a hrampi si. Cucaah cun tuzan ah thazaang pek kan duhmi hna cu kan nawlngeihnak hrampi cu kan zumhnak hi si ko. Ka zumh na ti ko ahcun a nawl na ngeih hrimhrim kha a biapi tuk. Cucaah cun hika ah thinghmui pahra nunnak in siseh, hika Bawipa Jesuh Khrih a zultu hna pahnih nunnak in ti Bawipa Jesuh cungah zumhnak an neih bantuk tein a nawl zong an ngai timi kha kan hmuh khawhmi cu si. Bawipa nih a fial hna tikah khan nawlngeihnak in khan an le timi kha kan hmuh. Cucaah dawtmi hna, na zumhnak cu zeitik ah dah a langh te lai ti si ahcun Bawipa nih an fial to timi cu a lang te lai ti kha thazaang pek kan duhmi hna cu si. Cucaah dawtmi hna, kannih kan rian cu Bawipa nawl ngeih bak hi si ko. Kannih kan rian ngan bikmi cu Bawipa nawl ngeih bak hi si ko i Bawipa a rian ngan bikmi cu a biakam tlinter kha si ve ko. Cucaah cun nangmah lei kap in rian na ngei hi philh hlah mu. Nangmah lei hna i nawl na ngeih ṭung ve lo cun Bawipa nih a biakamnak cu tlinter ve lai lo cu. Mah kha kan hngalh ding biapi tuk. Voikhat cu Kansas ah crusade kan tuah i mah cun pastor te chungkhu kha le kanmah kha rawlhrawn a kan auh le kan kal. Mah kan pastor fapa te nih khan a nu le pa kha phone a hauh hna, telephone hauh hna le a pa nih khan ah na ngakchia deuh rih a ti le ka duh tiah khan a ti kha ka theih. Le ka hei zoh tiah khan duh a nung ngai a fapa te kha nawl a ngai ngai tikah khan okay ka ti. Keimah nih khan si cun nangmah le keimah biakamnak kan tuah kho maw tiah ka ti le yes a ti. Asi cun Bible hi Genesis in biathlam hi Genesis cu dal khat in dal 50 tiang um cu mu. Makha vialte kha ṭha tein cu ni ah cucu ka dih, cu ni ah nihin ah Genesis ka dih, thaizing ah mu Exodus ka dih timi kha Revelation tiang biathlam tiang kha na rel dih bak ahcun iPhone nih a sang cemmi kha kei nih kan cawkpiak ve lai. Nang na rian cu Bible Genesis in biathlam tiang rel dih, kei ka rian cu phone cawkpiak kan i kam la ka ti le na rian hi na ṭuan thlu ve lo ahcun ka tuah ve la lo ka ti. Okay a ka ti le kei nih cun ti ngakchia sila a huam bal la lo tiah ka ruah. Ngakchia tuk si le a huam bal la lo, upa man ni hin ti kum thar le tu kum cu Bible ka lim lan tin a lim lo mi tam tuk ka ton na i ka thlacamnak tlang zong rak ram i kan pa pakhat na cu ka Bible cai thlo van chuah. Bible ca thlo van chuah tu kum hrimhrim ah ka lim la te amai kum ah kan i tong le na lim ma ka ti lim hlah di bai o Leviticus hrawra ka phakat a har tuk cang le ka lungvai vuan ti ka mah ti khan kei nih cun ti a lim la lo le phone cawk in khin ka luat te ko la ka ti kan lawi pah khan ka dawt hi cu biachim he ai ralring mi si lo mu dawtmi ma khan na lung tak na chim maw ka ti la ka tim ngakchia cun a huam bal la lo cu ka ti la no ngakchia si tiah te hlah a tuah khawh si a ka ti a tuah khawh ahcun na tuah tak la maw ei na tuah khawh lo dingmi kha na chim la lo cu a ka ti a a si ahcun a tuah bak le ka tuah hau cang cu ka chim cangmi cu ka ti oh na tuah bak hau na chim cang cu na tuah hau a ka ti ma khan dawtmi a tuah la lo ca upa hmanh an rel lo cu ka hei ti rih cu ma khan kam van um le kan no cu van tial di ko Genesis hi mei hi ka lim timi biathlam tiang se le where is phone ti bak kha si ko khoika thla telephone cu si la ka ti ka rel dih cang lo khoika thla telephone cu si la ti bak ko ca van ka kuat le e zia hi hi a rel la lo ka ti la a rak rel dih ko hi te ti khan cun cawk lo awk bak tha ti lo le Annih thlacamnak tlang pawl cu Apple Store zong cu um lo cu mu. Austin bak ai nazi pakhat le minute 15 mong bak ah cun Austin ah cun iPhone a sang cem lio kha si mah lio cun a ruang cu iPhone ti lawng ka ti hoi lo cu a sang cem ka ti. Mah cun iPhone cu kan va cawk pek le an khua ah khan an inn ah khan kan hei kuat. Kha zoh hmanh u. Nihin ah hin ti Nang le kei kan rian cu Bawipa nawl ngaih hi si. Bawipa a rian cu a biakam tlinter hi si. Minung hmanh nih kan chimmi hi tlinter lo kan duh lo cu. Lomi minung hmanh nih hin kan chimmi te tlinter kan duh cu. Bawipa nih cun bia a kan kamh lawng hmanh si loin a biakam tlinter khawhnak ṭhawnnak zong hi a neih chih. Hallelujah. Bawipa min thangṭhat si ko seh. Bawipa nih cun bia a kan kamh tikah hin a kan kamh lawng si lo. Minung cu kan kamhmi hna hmanh hi mu a tlinter kho lomi, a tuah kho lomi tampi kan um. Bawipa nih cu a kan kamhmi cu anih cu Pathian a si. Zeizong vialte cu nawl ngeitu a si caah hin tlinter khawhnak a bia hi dawtmi hna tlinter khawhnak ṭhawnnak lila zong a neimi Pathian a si. Cucaah cun nang le kei kan rian cu a nawl ngeih si ko i Bawipa a rian cu a biakam tlinter kha a si ve ko timi hi tuzan ah thazaang pek kan duhmi hna cu si. Cucaah na rian na tlinh lo cun Bawipa nih a biakam hi a tlinh ve bak la lo hi mu. Cucaah cun Bawipa nih a kan fialmi te hi zumhnak in nawl a ngaimi si ko hna si ti hi tuzan ah thazaang pek kan duhmi hna cu si. Na nun ai thlennak hnga ahcun si ko. Na nun ai thlennak hnga ding atu na tuah herhmi cu Pathian bia zumh nawl ngeih bak kha na herhmi te cu si ko ti kha tuzan ah thazaang pek kan duhmi hna cu si. Cucaah na nunnak hrampi cu Pathian nawl ngeih a si ti kha philh bak hlah u. Cucaah cun tuzan ah hin ti Bawipa na nawl ngeih ka duh ko. Na nawl ka ngeih khawh nakhnga hong ka baw, hong ka zaangfah ko tiin khan Bawipa sin zong a nawl kan ngeih khawh nakhnga ding lila ah khan ti ṭhawnnak zong kha Bawipa sinah a halmi sin hna usih ti kha Jesuh Khrih min sawm kan duhmi hna cu si. Bible zoh u law nawl a ngaimi cu thluachuah an co bak. Nawl a ngai lomi cu thluachuah an co bak lo. Cucaah cun nawl a ngaimi si ko hna usih ti kha Jesuh Khrih min sawm kan duhmi hna cu si. Kan dihlak te cah Bawipa nih thluachuahnak kan pek piak ko seh.